Halo teman, jumpa lagi ya teman. Ayo teman, kita unboxing mainan baru di sini. Ini mainan mobil-mobilan ya teman. Mantap. Oke, sekarang kita buka mainannya. Mantap. Wih. Wow, mantap. Oke teman, sekarang kita ambil mainannya. Nah, di sini coba lihat. Ada truk eskavator ya teman. Wow, keren. Nice. Ada lagi teman. Wah, truk molen. Oke, coba kita ambil lagi teman. Truk pasir ya teman. Mantap. Ini lagi ya teman. Ada truk tangki. Wow. Mantap sekali. Oke teman, lanjut ya teman, warna biru. Wow, bus Transjakarta. Wih. Mantap. Oke. Ini yang terakhir. Besar mainannya. Oke teman, sekarang kita buka. Wih, besar sekali ya teman. Wow, mantap. Wih, keren. Keren sekali. Truk molen ini. Wow. Oke teman. Oke, sudah kita unboxing semua mainannya. Untuk hari ini cukup di sini dulu ya. Besok kita menjumpa lagi. Dadah.